Бұл хат юлдары Күгәрсен районы Мәксүт авылында яшәсе Лилия Насрулла кызы Мөлековага арнала. Алтын көҙҙөң һыуыҡ көндәрендә йәм өҫтәп 55 йыл элек Күгәрсен районы Күгәрсен ауылында Якифтар ғаиләһендә ҙур ҡыуаныстар менән һылыу ҡыҙ был донъяға килә. Сәскә кеүек ҡыҙға исеменә есем тап килтереп Лилия тип исем ҡушалар. Әти-әниенә оло ярҙамсы булып үҫә. Белем алып, эшләп, ғүмерлек тормош иптәше итеп, күрше Мәксүт ауылы егете Тәлғәт Мөлеков менән тормош ҡорып ебәрәләр. Ҡулға ҡул тотоношоп, сәстәрен сәскә бәйләп, мөхәббәт емештәре булып, балалары Әлиә һәм Дамир донъяға тыуа. Хәҙерге көндә Мәксүт ауылында гөрләтеп йәшәйҙәр. Беҙгә балаларына белем, тәрбиә биреп, үҙаллы тормош юлына баҫтырҙылар. Тормоштарына йәм өҫтәп, ейән йәнсәрҙәре Линара, Идел, Сабина, Айдар туа. Уларҙы тәмле ризыҡтары менән һыйлайһығыҙ, ихлас күңелдән ҡаршы алаһығыҙ. Бөгөн беҙҙең әниебеҙҙең иң матур байрамы. Мөлекова Лилия Насрулла ҡыҙына 55 йәш. Беҙҙең әниебеҙ асыҡ йөҙлө, ихлас, уңған, тырыш. Таҙалыҡты, матурлыҡты ярата. Өй тирәләй төрлө матур сәскәләр, йәшелсә еләк үҫтерә. Ҡулдары уның алтын, бешергән аштары, бәлештәре тел йоторлоҡ. Беҙҙең тормошта һин ныҡлы терәк, таяныс, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Бөгөн дә һин үҙеңдең тирә-яғыңдағы кешеләргә шатлыҡ өләшәһең. Олоһона ла, кесеһенә лә кешелекле, изгелекле, абруйлы, кәңәшсе, эшеңдә лә тырыш, хеҙмәткәр, шуға күрә ихтирамға лайыҡһың. Йөрәк түребеҙҙән сыҡҡан иң матур, иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Алдағы ғүмер юлдарың һау сәләмәт, туғандарың, яҡындарың, әтейебеҙ менән бәхетле, шатлыҡлы көндәрҙә йәшәргә ятһын һиңә һөйөклөбөҙ. Һиңә күңел тыныслығы, беҙҙең күңел йылыһын тойоп, изгелектәрен күреп, оҙон ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Кәрәк түгел алтын, көмөшө лә, ситтә торһон барлыҡ байлыҡтар. Ишек асып өйгә ҡайтып кергәс, ҡаршы алыу өсөн әтей, әней бар. Әтей булған йорттың бәхете ҙур, әней унда оло бер терәк. Был донъяла ауырлыҡтар күрмәй, йәшәр өсөн беҙгә һеҙ кәрәк. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшегеҙ Тәлғәт, ҡыҙығыҙ Әлиә, кейәүегеҙ Фидаил, улығыҙ Дамир, киленегеҙ Диана, ейән йәнсәрҙәрегеҙ Линара, Идел, Сабина һәм Айдар. Беренсе күргәне кешебеҙ, әсәй икәнен беҙ беләбеҙ. Иң беренсе әйткәне һүҙҙәрҙән, әсәй тигән һүҙҙе әйткәнбеҙ. Үҫтерәһең беҙҙе йоҡламай, төн йоҡоларыңды әсәйем. Балам тиеп кенә йәшәйһең һин, баламы тиеп кенә янаһың. Рәхмәт һиңә, әсәй, рәхмәт һиңә, беҙҙе һөйөп үҫтергәнең өсөн. Рәхмәт һиңә, әсәй, рәхмәт һиңә, Хоҙай биргән түҙемлегең өсөн. Һиңә, әсәй, рәхмәт әйтәбеҙ беҙ. Оҙон ғүмер бәхет теләйбеҙ. Был донъяла күр һине шатлыҡ ҡына. Оҙаҡ йәшә инде әсәйебеҙ. Рәхмәт һиңә, әсәй, рәхмәт һиңә, Хоҙай биргән түҙемлегең өсөн. Рәхмәт һиңә, әсәй, рәхмәт һиңә, беҙҙе һөйөп үҫтергәнең өсөн. Рәхмәт һүҙен бөтә әсәләргә, йөрәк түрҙәренән
әйтәйек. Әсәй тиеп, әйтер кеше булгас, куанышып бергә яшәйек. Рәхмәт һиңә, әсәй, рәхмәт һиңә, безне һөеп үстергәнең өсөн. Рәхмәт һиңә, әсәй, рәхмәт һиңә, Ходай биргән түҙемлегең өсөн. Был донъяның йәмен һиндә күрер, һинең менән бергә йәшәйбеҙ. Үтеп еткәс тә беҙ һиңә, әсәй, бала ғына булып ҡалабыҙ. Иҙә ғүмер үтһен, әсәй, сәс ағарһын, күңелеңә генә ҡырау төшмәһен. Ғүмереңә, әсәй, сәләмәтлек, ҡыуаныстар ғына өҫтәһен. Рәхмәт һиңә, әсәй, рәхмәт һиңә, Ходай биргән түҙемлегең өсөн. Рәхмәт һиңә, әсәй, рәхмәт һиңә, беҙҙе һөйөп үҫтергәнең өсөн. Рәхмәт әйтәм бөтә әсәләргә.